Teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e le awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, teˇ g'aˇ te laˬ ve hpanˍ laˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve leh, ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ hk'aw lo k'o, 25 hk'awꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ a ve mehˍ. 25 hk'awꞈ chi hk'e te ponˬ laˬ ve htaꞈ ca g'aꞈ leh nyi a laˇ k'o meh, hk'awꞈ ma g'awˇ nyi tuˬ, hk'awꞈ ma dawˇ nyi tuˬ cawˬ le. Chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh cuˇ caˇ gaˇ ve mehˍ. K'oˆ ve k'o, 25 hk'awꞈ k'o ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ leh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, 25 hk'awꞈ ponˬ laˬ ve chi G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ ve pa taw hk'e te ponˬ laˬ ve. Chi pa taw awˬ hk'aw lo teˇ yanˇ ngaˬ hui teˇ geh 25 hk'awꞈ awˬ lawn lonˉ chi htaꞈ te ve hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceh kaꞈ maˇ heˆ, hk'a dehꞈ dawˇ nyi k'o, a shu yawˇ ve a shaꞈ yehˬ k'a kaꞈ dawˇ nyi hpehꞈ ve dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ dawˇ hk'aˇ lonˉ chi htaꞈ ca ve hk'aw lo, a k'aw lawˉ teˇ maˬ teˇ geh chehˇ ve hk'aw lo 25 hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, dawˇ nawˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma bon uiˍ cawˇ, bon chiˇ mvuh cawˇ oˇ teˇ maˬ tawˆ la tuˬ dawˇ law jaˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ nyi a laˇ sheˍ. Kaˇ laˇ hkawˇ nyiˇ hkawˇ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, think and thank k'oˆ le, think and thank. Dawˇ nyi leh bon uiˍ k'oˆ ve, hk'aˬ teˇ g'aˇ kaꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw puiˉ gaˇ k'o, maˇ k'oˆ, bon uiˍ hkawˇ shiˍ ve k'o, maˇ dawˇ nyi ve chaw k'ai maˇ g'a mehˍ. Chi pa taw teˇ ceuˬ le kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw ca nyi ve kaꞈ oˇ hk'e hawˍ jaˇ ve, G'uiˬsha bon uiˍ hkawˇ yaw tuˬ dawˇ nyi, dawˇ nyi k'oˆ ve hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve. Chi pa taw awˬ hk'aw lawˉ teˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw dawˇ nyi, dawˇ nyi leh bon uiˍ k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ chi teˇ maˬ teˇ maˬ maˇ cawˬ. Dawˇ nyi puiˉ k'o bon uiˍ hkawˇ, bon chiˇ mvuh hkawˇ tawˆ la ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ ve chi, iˉ cuˬ kaꞈ aˉ cuˬ kuˬ maˇ heˆ le, iˉ cuˬ kaꞈ. Chi nyiˇ teˇ maˬ teˇ k'o biˆ maˇ g'a. Leh laiˉ kaꞈ chi awˬ lawn chi dawˇ nyi leh bon uiˍ hkawˇ yaw la ve chi chi hk'e k'oˆ ve awˬ ceh g'a cawˬ ve. G'a dawˇ nyi puiˉ k'o G'uiˬsha bon uiˍ hkawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve ceˇ. K'oˆ gaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, hkuiˉ nuˆ kaꞈ ceˇ, awˬ ceh maˇ heˆ k'o hk'aˬ hk'e te yehˇ laˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na yoˬ mehˍ. Chi pa taw G'uiˬsha dawˇ nyi ve chi teˇ maˬ, G'uiˬsha bon dawˇ nyi ve, G'uiˬsha bon g'aw nyi ve k'oˆ ve chi meh, hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve le. Liꞈ hpu hk'aw a k'aw lawˉ tawˇ hkawˇ chi maˬ teh gaˇ ve, chi htaꞈ te leh dawˇ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha awˬ bon g'aw nyi ve awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te g'a nyi g'a g'aw nyi cawˇ ve, maˇ k'oˆ, g'aw nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e te leh dawˇ hpfuhˆ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha bon uiˍ hkawˇ yaw ve awˬ hk'aˇ kaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve mehˍ. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ ve 25 hk'awꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, 25 hk'awꞈ ngaˬ ve a shaꞈ maˇ k'oˆ, 25 hk'awꞈ ngaˬ yehˬ k'a ca ve maˇ k'oˆ, 25 hk'awꞈ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ hpaˍ leh 50 hk'awꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, laiˉ hk'awꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ hk'aˇ lonˉ dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ ca nyi leh, Liꞈ hpu k'oˆ ve hk'e a ciˉ na g'a tuˬ cuˇ caˇ gaˇ ve mehˍ. Chi pa taw nyi taˍ sheˍ, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, ponˬ laˬ peuˬ ve htaꞈ g'aw nyi tuˬ meh, nyiˇ shehˆ ceuˬ awˬ hk'aˇ lonˉ Liꞈ hpu hk'aw ca leh awˬ hk'aˇ ca shaˍ teˇ Ponˬ laˬ taˍ peuˬ ve awˬ lawn htaꞈ g'aw nyi dawˇ nyi k'oˆ ve chi meh, hk'a dehꞈ k'o g'aw nyi dawˇ nyi k'oˆ ve G'uiˬsha tawˇ piˇ a ve cawˬ ve mehˍ. Laˇ awˬ hk'aw ngaˬ hk'a dehꞈ na maˇ g'a leh, คำสั่ง hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve, tawˇ piˇ laˇ, tawˇ piˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Maˇ te kaꞈ maˇ hpehꞈ, te k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ k'oˆ ve mehˍ, G'uiˬsha bon g'aw nyi k'oˆ ve. K'awꞈ law chi Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o hk'a biˇ cawˬ ve, g'aw nyi maˇ k'oˆ, dawˇ nyi maˇ k'oˆ, tcuhˉ kuiˬ teˇ maˬ teˇ ve mehˍ. Hk'a dehꞈ ca nyi k'o, Liꞈ hpu hk'aw hk'a peu-eˬ k'awꞈ ca hpfuhˇ leh, chi sehˆ k'oˆ k'o, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw ngaˬ hui meh G'uiˬsha yawˇ ve awˬ bon htaꞈ maˇ k'oˆ, ponˬ laˬ taˉ ve awˬ ceuˬ yawˇ te leh yawˇ sheh k'ai ve htaꞈ dawˇ nawˇ k'oˆ leh yawˇ tawˇ piˇ laˇ ve le. Chi sehˆ ca nyi leh k'o, uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, maˇ leuˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve teˇ maˬ tawˆ la ve. Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o le, maˇ leuˇ tuˬ G'uiˬsha dawˇ nyi k'oˆ ve, G'uiˬsha maˇ leuˇ tuˬ, aˬ htoꞈ ma maˇ leuˇ le. G'uiˬsha a shuˍ le. Nawˬ awˬ g'aˇ hk'aˬ ma nuˇ leh G'uiˬsha kanˇ paˆ hk'aˬ ma cawˬ le. Chi htaꞈ maˇ leuˇ tuˬ g'a dawˇ nyi ve k'oˆ ve maˬ. Nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve maˇ keunˍ ve maˇ g'a cawˇ ve kaꞈ G'uiˬsha g'a tcuh laˇ ve, g'a tcuh laˇ ve, cawˬ tcuh laˇ ve, chi htaꞈ yoˬ mehˍ. Oˇ hk'e g'a mawˬ oˇ hk'e le. Dawˇ nawˇ ve htaꞈ pa taw nawˬ hk'aˬ le maˇ leuˇ ve chi laˇ ceuˬ G'uiˬsha maˇ leuˇ. Awˬ bon kaꞈ maˇ leuˇ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ hk'aˬ le chi beuꞈ ceh kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh k'awꞈ caˉ k'ai leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ kaꞈ awˬ hk'aˇ hk'a biˇ tawˆ la ve mehˍ. Teˇ sawˉ naˍ bon maˍ ve naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ chaw ehˉ ca nyi leh nyi ma hk'aw gawˬ keu laˇ jaˇ ve ngaˬ. Chi hk'aw hpawˇ maˇ k'oˆ, g'uˇ suhˍ hpawˇ chi teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'ai jaw sheˍ ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e ve mehˍ. 25 hk'awꞈ peuˬ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ chi teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'ai jaw sheˍ ve aˬ. Oˇ hk'e ve a pa taw, hk'aˬ hk'e te k'ai hpehꞈ tuˬ le nyi a. Shawˉ laˬ tuˬ awˬ nyi, chi teˇ hk'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ nyi, maˇ k'o nyiˇ hk'awꞈ 25 hk'awꞈ g'uˇ suhˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ nyi, hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'ai jaw sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, peuˬ taˉ ve awˬ lawn G'uiˬsha a shuˍ le hk'aˬ hk'e te sheh k'ai laˇ le. Yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te g'aˇ va hpehꞈ ve htaꞈ ca htaꞈ nyi htaˇ hk'aˬ hk'e le, shawˉ k'ai tuˬ g'a maˇ kawˆ k'oˆ ve. Oˇ kaˇ laˇ ve liꞈ hkawˇ k'a poˬ teˇ maˬ cawˬ ve, gather k'oˆ ve le, yawˇ ve gather band k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ ve, Because he lives, I can face tomorrow k'oˆ ve cawˬ ve. Chaw iˉ ca daꞈ maˇ heˆ liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ. G'uiˬsha leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e te sheˍ le. Aˉ nyi le yaꞈ nyi shiˍ ve G'uiˬsha shehˍ laˬ shiˍ shehˍ laˬ ve. Chi pa taw shawˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ, hk'aˬ htoꞈ ma g'a hpfuhˇ htawˇ kaꞈ maˇ kawˆ k'oˆ ve ngaˬ hpfuhˇ hpehꞈ ve, tawˍ hpehꞈ ve, k'ai hpehꞈ ve awˬ lawn k'o G'uiˬsha teꞈ chehˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ nyi dawˇ nyi k'oˆ ve le, chi teˇ maˬ G'uiˬsha tawˇ piˇ a ve mehˍ, maˇ te maˇ hpehꞈ ve k'o te k'oˆ ve mehˍ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh g'aw nyi dawˇ nyi k'oˆ k'o, maˇ leuˇ tuˬ awˬ pon cawˬ kaꞈ la k'oˆ le, hpu ceuˉ g'a le tawˇ hkawˇ chi hteˇ yehˇ gaˇ leh, nyi a taꞈ sheˍ nawˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a leuˇ tuˬ shaˍ tiꞈ te-oˆ. Shaˍ tiꞈ te-oˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na-oˆ. Chaw kaꞈ k'awꞈ k'o maˇ leuˇ tuˬ k'o hk'aˬ hk'e le G'uiˬsha piˇ laˇ ve yawˇ tawˇ hkawˇ cawˬ ve aꞈ. Chi ceh haꞈ shaˉ k'o G'uiˬsha maˇ leuˇ, G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh yawˇ hkawˇ na chehˇ ve tehꞈ awˬ hk'aˇ te tawˆ a ve. Nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htaꞈ ma taꞈ pa taw shinˉ nyi bon lawˬ ve le, teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o aˉ hk'aw chehˇ kaꞈ bon lawˬ hpehꞈ maˇ heˆ laˇ. Hpehꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw kaꞈ chehˇ leh aˬ htoꞈ ma la teˇ geh bon lawˬ la k'oˆ ve le. Chi hk'e te ve chi G'uiˬsha ceh dawˇ nawˇ maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ dawˇ nawˇ leh hk'aˬ hk'e le awˬ g'aˇ shaˉ kaꞈ g'aˇ hteꞈ piˇ laˇ g'a ve teˇ ceuˬ g'a mawˬ ve. Nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ nawˬ hui caˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a caˇ leh daꞈ jaˇ ve yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a peuˬ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha tawˇ piˇ chehˇ ve le. Nawˬ hui caˇ gaˇ ve hk'e g'a caˇ, daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ yehˬ g'a caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ hui hk'e le chi teˇ moˍ meuˇ hk'aw chehˇ ve law. Jeꞈ meuˇ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ le. Nawˬ hui ve nuˇ yawˬ teˇ hpaˍ leh hpu shi mawˇ jehˬ cawˬ maˇ la ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, nawˬ hui nyi ma maˇ g'a uiˍ leh, nawˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ te chehˇ htaˇ, nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a leuˇ tuˬ hk'aˬ hk'e le. Shaˍ tiꞈ te-oˆ laˇ, awˬ hkawˇ chaw kaꞈ maˇ daꞈ. Shaˍ tiꞈ te k'oˆ hk'aˬ hk'e le. Dawˇ nawˇ chehˇ-oˆ, g'aw nyi chehˇ-oˆ. Shaˍ tiꞈ te-oˆ k'oˆ law. G'aw nyi chehˇ-oˆ, dawˇ nawˇ chehˇ-oˆ k'oˆ ve, laˇ hkawˇ k'o maˇ leuˇ k'oˆ law le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ-oˆ k'oˆ ve, dawˇ nyi chaˍ nyi hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw nyi chehˇ k'o maˇ leuˇ. Chi pa taw dawˇ nawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ g'aw nyi k'oˆ chi awˬ tehˬ awˬ na tawˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ mehˍ. Ngaˬ ve nyi ma-oˬ, chiˇ mvuh liꞈ bvuhꞈ paˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha hk'aˬ ma ha k'aˉ ve htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ-oˆ. Chaw kaˬ lo k'o, taˇ leuˇ k'oˆ ve, dawˇ nawˇ k'awꞈ k'oˆ law, leh อย่าลืม k'oˆ ve leh taˇ leuˇ. Teˇ maˬ teˇ yuˬ hehˉ tawˇ hkawˇ ciˉ kuiˬ yaꞈ hk'aˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi a taꞈ sheˍ. Awˬ tehˬ awˬ na a yehˉ uiˍ jaˇ ve mehˍ. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ maˇ g'a leuˇ k'ai tuˬ, nyi a taꞈ chi ngaˬ bvuhꞈ ve le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e le maˇ g'a leuˇ k'ai tuˬ, awˬ ti kaꞈ taˆ taˆ te taˍ piˇ ve cawˬ ve, awˬ liˇ kaꞈ taˆ taˆ te taˍ piˇ ve cawˬ ve, maˇ heˆ leh k'o te tuˬ yaw tuˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ taˆ taˆ te taˍ piˇ ve cawˬ ve mehˍ. Teˇ geh g'aw nyi tuˬ yoˬ le. Nyi a taꞈ sheˍ awˬ lawn teˇ maˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yawˇdanˍ g'uiˬ iˉ kaˆ yawˇ cawˬ k'ai htaˇ hk'a dehꞈ k'o, Moˉseˍ kaꞈ oˇ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ maˇ heˆ laˇ. Leh Yawˇshuˆ iˉ kaˆ Yawˇdanˍ g'uiˬ k'ai htaˇ, k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le. G'uiˬsha haˉ pui shiˍ 12 shiˍ teˇ moˍ ve teˇ ceuˬ teˇ shiˍ teˇ shiˍ te leh, oˇ kaꞈ kawˍ tcuh ve maˇ heˆ laˇ. Chaw hk'aw lo nyi chi le, Yawˇshuˆ leh leuˆ yuˬ taˍ ve chaw 12 g'aˇ htaꞈ kuˬ yuˬ leh, nawˬ hui Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ hk'aw G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ g'uˇ suhˍ lo k'ai loˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 12 ceuˬ chaw awˬ pon haˉ pui shiˍ 12 shiˍ g'awˆ tawˆ veu laˇ ve yoˬ mehˍ laˇ. Haˉ pui shiˍ chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e le hk'aˬ hk'e te laˇ peuˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon awˬ hoꞈ awˬ ha te tawˆ ve mehˍ. Chi shaˍ tiꞈ mvuhˇ naw taˇ shaˉ hoꞈ pehˍ la ve, shaˍ tiꞈ g'a te ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha te tcuh ve k'oˆ gaˇ ve le, yawˇ te laˇ ve, yawˇ sheh k'ai laˇ ve, yawˇ a shuˍ hpehꞈ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a leuˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e le awˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ haˉ pui chi teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ htaˇ hk'aˬ hk'e le k'oˆ baˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui teˇ ceuˬ awˬ maiˉ cawˬ laˇ, awˬ hk'aˇ cawˬ laˇ. Nyi chi ngaˇ k'awꞈ ve, awˬ piˍ lonˉ a htoꞈ ma cawˬ le cawˬ kaꞈ, yehˬ chehˇ yoˬ. Chi beuꞈ hk'e te maˇ te-o le, hk'e te shiˍ ve cawˬ. Chi pa taw nyi, Liꞈ hpu k'oˆ gaˇ ve le, awˬ hk'aˇ chi G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'a leuˉ tuˬ, awˬ mehˆ kaꞈ bvuhꞈ tawˆ tcuh ve teˇ hpawˇ k'awꞈ cawˬ ve, maˇ heˆ leh k'o awˬ maiˉ maˇ k'oˆ kaꞈ te tcuh ve, chi hk'a dehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ g'aw nyi dawˇ nyi k'oˆ k'o, Liꞈ hpu hk'aw g'a piˇ laˇ chehˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ teˇ k'oˆ leh a yeˉ uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve mehˍ. G'uiˬsha tawˇ piˇ leh g'a te ve. Nyi taˍ sheˍ, oˇ htaˇ na laˇ k'o, G'uiˬsha ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ yawˇ daꞈ lawˬ htaꞈ hkanˍ ve teˇ yanˇ, iˉ kaˆ yaꞈ la chehˇ ve jehˇ sheˍ ve yoˬ. Haˉ pui shiˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ lawn oˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nawˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ k'oˆ ve. Laiˉ g'aˇ chi beuꞈ shaˍ teꞈ g'a te ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ nyi, yaˇ k'o nawˬ hui G'uiˬsha hk'aˬ hk'e yuˬ g'a fuiˍ maˇ g'a ve aˬ. Bon yaˇ k'oˆ ve leh bon yaˇ maˇ heˆ ve hk'aˬ hk'e fuiˍ g'a leh yaˇ fuiˍ g'a laˇ. Na nyi laˇ jaˇ awˬ pa chaw te nawˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'e lawˬ ve leh, awˬ e hk'aw te nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon hk'e lawˬ ve leh, shu hk'e maˇ k'ai mawˬ ve aˬ. Na nyi la cawˬ laˇ awˬ pa awˬ e yaˇ teˇ hpaˍ. Maˇ heˆ leh k'o bon yaˇ naˍ ve na nyi le awˬ tehˬ awˬ ta ve nawˬ k'oˆ gaˇ ve chi nyi awˬ tehˬ awˬ na k'o, yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi leh na laˇ tuˬ yoˬ teˇ nyi k'o, awˬ lawn k'o nawˬ te ve chi shu te maˇ shuˍ ve hk'a tawˍ leh tawˆ la ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha dawˇ nawˇ chehˇ k'o k'oˆ ve. Chi pa taw dawˇ nawˇ tuˬ a yeˉ uiˍ jaˇ. Tawˇ tcuhˆ teˇ maˬ teˇ mehˍ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ maˇ dawˇ nawˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, dawˇ nawˇ tuˬ G'uiˬsha hk'a tawˍ leh te laˇ ve nyi shehˍ ngaˬ na g'a teˇ maˬ te Paˍsaˍhkaˍ. Laˇ awˬ hkawˇ cawˇ maˇ cawˇ naˍ hk'a dehꞈ le. Paˍsaˍhkaˍ k'oˆ chi hk'a dehꞈ k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ hk'aˬ hk'e le. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui G'uiˬsha anˇ tuˬ ve kaꞈ teˇ chi maˬ te ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ hkawˇ hk'a te leh mvuhˇmiˬ yaˇ tcuhˍ yaꞈ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehˇ tawˆ e tuˬ le. Awˬ leh teˇ maˬ chi yaˇ a k'aw lawˉ teˇ g'aˇ to to sha a k'aw lawˉ paw ve teˇ hkeh hk'a peu-eˬ G'uiˬsha tiˇ pehˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve teˇ haˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ngaˬ hui, nawˬ hui chaw lehˬ maˇ k'oˆ, nawˬ lehˬ ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw, nawˬ ve awˬ pa awˬ e ngaˬ ve hk'a suhˍ g'aꞈ yuˬ ve maˇ laˇ, Aˍbraˍhanˍ taˍ leh le hk'e te laˬ ve. Chi pa taw awˬ ha hk'awꞈ k'awꞈ nawˉ awˬ tiˍ te ve chi beuꞈ nawˬ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu leh k'oˆ piˇ ve, Yawˬ ehˉ awˬ suhˍ yuˬ leh cawˇ yehˬ miˉ aꞈ shehˆ. Oˇ hk'e hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le, oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ nyi a taˍ sheˍ, suh ve gaˬ la htaˇ nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Hk'a dehꞈ k'o Paˍsaˍhkaˍ k'oˆ ve Passover k'oˆ le. Chi Paˍsaˍhkaˍ chi Heˍbrehˇ hkawˇ k'oˆ gaˇ ve chi, hpawnˬ k'ai ve, ponˬ k'ai ve, jaw k'ai ve k'oˆ hpehꞈ ve. Awˬ lawn chi uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui hpehꞈ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw chi kaꞈ hk'aˬ htaˇ dawˇ nawˇ tuˬ teˇ hk'awꞈ le le yawˇ hui Paˍsaˍhkaˍ caˇ ve k'oˆ chi te ve yoˬ. Leh awˬ ha kaꞈ hk'a dehꞈ te leh te tawˆ a ve mehˍ. Paˍsaˍhkaˍ chi htaꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ leh nyi a sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Paˍsaˍhkaˍ hk'e k'awꞈ te laˬ ve chi htaꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ ve mehˍ. Oˇ htaˇ k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ dawˇ nawˇ leh Paˍsaˍhkaˍ chi te ve hk'aˬ hk'e le. G'uiˬsha yawˇ suh kuiˬ lo ponˬ piˇ ve htaꞈ, yawˇ hui htaꞈ ponˬ piˇ ve htaꞈ chi dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha bon uiˍ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ te leh hk'a dehꞈ k'o uiˍ jaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ hk'aw hk'aw pawehˇ lonˉ lehˬ chi teˇ maˬ yoˬ mehˍ, Paˍsaˍhkaˍ k'oˆ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o, suh jaˇ tawˇ kaꞈ maˇ suh yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha hk'e te ponˬ piˇ ve, leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi htaꞈ maˇ leuˆ tuˬ Paˍsaˍhkaˍ te chehˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ te, hk'aˬ htaˇ kaꞈ te, chi hk'e te chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui ceh maˇ awˬ lawn chi ngaˬ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ ve nyi a taꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'oˆ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw oˇ htaˇ yawˬ ehˉ suhˍ pa taw yawˇ hui ponˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve Paˍsaˍhkaˍ hpehꞈ la ve k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi htaꞈ dawˇ nawˇ ve hk'aw lo chi beuꞈ te chehˇ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ hk'a biˇ yaˇ ve yoˬ. Kawˆ chi dawˬ htaˇ hk'aˬ hk'e le, ngaˬ ve awˬ suhˍ hpehꞈ leh hk'aˬ hk'e le. Hkaoˍmonˇ chi caˇ htaˇ ngaˬ ve awˬ shaˍ hpehꞈ leh ngaˬ dawˇ nawˇ k'oˆ ve mehˍ laˇ. Ngaˬ dawˇ nawˇ, dawˇ nawˇ, dawˇ nawˇ. Dawˇ hk'aˇ chi htaꞈ ca nyi k'o hk'a nyi sheˍ, G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ G'uiˬsha tawˇ hk'a dehꞈ piˇ leh, awˬ hoꞈ ha kaꞈ piˇ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ chi ngaˬ hui hk'oˆ hk'a biˇ cawˬ ve mehˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ bon hk'awꞈ maˇ dawˇ nawˇ tuˬ cawˬ le. Chi pa taw awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ k'aw teˇ maˬ tawˇ hkawˇ tcuhˆ yaˇ ve chi, G'uiˬsha tawˇ piˇ a ve mehˍ dawˇ nawˇ tuˬ. Chi pa taw G'uiˬsha bon ngaˬ g'a dawˇ nawˇ g'aw nyi ve mehˍ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, ponˬ taˍ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve leh ngaˬ hui hk'aw lo bon yehˬ hk'aw lo 25 hk'awꞈ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ awˬ to leh ceuˇ caˬ yehˬ k'a maˇ k'oˆ le. Dawˇ nawˇ tuˬ chi naˍ baꞈ teˇ G'uiˬsha tawˇ piˇ ve, naˍ baꞈ nyiˇ tawˇ piˇ hk'aw hk'a shuˍ shuˍ yehˇ mehˍ, awˬ g'aˇ kaꞈ piˇ a ve mehˍ. Awˬ g'aˇ piˇ ve chi k'oˆ ve chi awˬ le, maˇ te kaꞈ maˇ hpehꞈ ve hk'e ceh kaꞈ maˇ, yaꞈ hk'aˇ awˬ g'aˇ piˇ k'o dawˇ hk'aˇ chi hpehꞈ la tuˬ, tawˇ hkawˇ ca k'awꞈ nyi leh yehˇ laˇ chaw ceh daꞈ maˇ chi liꞈ hpu awˬ shiˉ hkawˇ mehˍ, lo ki so ma k'oˆ le. Chi teˇ maˬ awˬ hk'e nawˬ caˇ laˇ suhˍ ve hk'a shuˍ k'oˆ ve yoˬ. Meuˇ a leh dawˇ nyi ve, chaˍ nyi ve, shawˍ nyi ve, g'aw nyi ve, lawˇ nyi ve, tsuhˇ nyi ve, mehˆ k'o tsuhˇ nyi ve laˇ. Chi htaꞈ k'oˆ ve mehˍ. Dawˇ nyi k'oˆ ve, oˇ hk'aw ceh maˇ yaꞈ hk'aˇ chaw hk'a dehꞈ g'a tuˬ maˇ yaꞈ tuˬ chaw nyiˇ k'oˆ ve naˍ baꞈ. Chi beuꞈ ngaˬ pa cawˬ ve chi beuꞈ aˬ htoꞈ ma te kaꞈ, hpu chi maˇ heˆ pa kaꞈ chi hk'e maˇ dawˇ puiˉ la le chaw chi teˇ g'aˇ nyiˇ ve. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ oˇ hk'e ve mehˍ chi, lo chi so ma k'oˆ ve chi a. Dawˇ nyi leh chaw paˉ ceh teˇ hpaˇ mehˆ chaw paˉ awˬ paˉ kaꞈ hk'a dehꞈ hpfuhˆ leh dawˇ nyi awˬ hawˉ na hk'aˬ ma ve, hk'a dehꞈ g'a chaˍ nyi ve k'oˆ ve maˬ. Nyi hk'a shuˍ shuˍ mehˍ ngaˬ hui kaꞈ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ dawˇ cawˇ ve chi nawˬ maˇ chaˍ nyi leh heuˆ maˇ cawˬ hehˉ teˇ hkawˇ dawˇ nyi k'o, maˇ shiˍ oˇ htaˇ k'o, mehˆ cuˉ a leh heuˆ leuˆ yuˬ ve ceˇ awˬ hpawˇ miˇ ma kaꞈ le laꞈ sheh ceh nyi k'o shaˆ jaˇ k'o heuˆ k'oˆ laˇ. Hk'e chaw mawˇ k'oˆ laˇ heˍ laˇ ve maˇ sheˍ laˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, oˇ hk'e laˇ. Nyi taˍ sheˍ hk'awꞈ suhˉ gaˬ leh oˇ htaˇ k'o teˇ hk'aˇ ve chi naˍ bawˍ teˇ maˬ tiˉ tuˬ ve law. Awˬ to teˇ hk'e ceh ceh te leh te laˇ awˬ yanˇ mehˍ. Iˉ kaˆ naˍ bawˍ teˇ maˬ tiˉ te leh iˉ kaˆ viˉ hiˉ daꞈ ve maˇ laˇ hk'awꞈ suhˉ k'o. Leh g'a kaˇ ve chaw mawˇ hkawˇ cawˬ kaꞈ na k'o, awˬ hoꞈ a chaw teˇ g'aˇ jaˇ miˇ maˇ k'o hawˉ hk'aˇ mawˇ k'ai jaˇ ve chaw maˇ zuhˇ maˇ g'uꞈ te leh, iˉ kaˆ k'awˉ teˇ g'aˇ ca hk'o g'a ve ceˇ daꞈ jaˇ ve chaw. Oˇ hk'e ve heuˆ gaˇ paˆ taˇ te. Teˇ hpawˇ ceh na maˇ shiˍ mehˍ daꞈ g'a kaˇ ve awˬ hkawˇ yaꞈ hk'aˇ g'a kaˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve. Mehˆ chawˇ maˬ na maˇ shiˍ, mehˆ chawˇ paˍ na maˇ shiˍ a k'aw lawˉ teˇ k'ai ve, shu miˇ na maˇ shiˍ shu hk'awˇ na maˇ le, maˇ heˆ laˇ. Hk'a peu-eˬ g'a dawˇ nyi ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve nyi a sheˍ daꞈ jaˇ cawˬ kaꞈ maˇ keu a. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ yawˇ hk'aˇ suh k'ai tuˬ tehˆ laˇ ve chaw ca daꞈ mehˆ nyi moˍ lonˉ tehˆ laˇ ve teˇ yehˬ teˇ hpaˍ nyi k'oˆ ve, yawˇ yehˬ maˇ te sheˍ htaˇ yawˇ hk'aˬ ma hpu shi awˬ g'aˇ shaˉ cawˬ ve leh yawˇ yehˬ hk'aˬ ma heuˆ gaˇ ve hk'e maˇ shawˍ te hk'awꞈ nawˉ yawˇ te-oˬ laˇ, te-oˬ laˇ. Maˇ te. Aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ k'oˆ ve, ceuˬ hui dawˇ hk'aˇ lawˉ chi hui te teh leh kaꞈ teˇ hui te maˇ g'a te shu hpaˍ maˉ ve yawˇ a yaꞈ tawˇ tuˬ ve k'oˆ ve nawˬ. Chi pa taw chi dawˇ nyi k'oˆ ve nyi, g'a dawˇ nyi ve chi hk'a dehꞈ dehꞈ nyi. Maꞈ poˍ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e le. Maꞈ ca bawˆ e k'o yawˇ maꞈ yaˇ hk'aˬ ma cawˬ ve, naˆ hk'aˬ g'awˇ shaˉ hk'aˬ ma cawˬ ve leh caˇ paˍ hk'aˬ ma ve chi yawˇ hk'a dehꞈ maˇ shawˍ nyi leh yawˇ maˇ g'aˇ tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ k'o yawˇ maˇ bawˆ yaˇ. Chi a k'oˆ ve mehˍ. Ca taw nyi liꞈ hpu maˍ ve k'o cuˇ yiˍ kaꞈ piˇ chehˇ ve hk'a na mehˍ. Awˬ pa e shiˍ ve laiˉ g'aˇ liꞈ maˇ heˆ jaw le. Ca pa taw g'a dawˇ nyi ve mehˍ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui chehˇ ve yaw ve te ve teˇ ceuˬ le kaꞈ g'a dawˇ nyi ve g'a chaˍ nyi ve. Chi pa taw ponˬ taˉ ve 25 hk'awꞈ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ ve chi dawˇ nyi tuˬ k'o G'uiˬsha awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ chi te g'a, maˇ te g'a kaꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ yehˇ chehˇ cawˬ le laˇ hkawˇ hk'a yehˇ maˇ g'a leh, k'oˆ gaˇ ve awˬ g'aˇ piˇ ve hk'a biˇ piˇ ve mehˍ chi te g'a tuˬ. Nyi a laˇ sheˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ leh meuˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ chi hk'e yoˬ. Hteˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, yawˆ yaˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, nyi sha ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, shu awˬ lawn daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ, chiˇ mvuh keunˍ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e le, cawˬ ve awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e le dawˇ nyi-oˬ. Chi teˇ maˬ yaꞈ shu k'oˆ ve dawˇ nyi a k'aw lawˉ teˇ maˬ chi ciˉ peu daꞈ ve mehˍ. Shawˍ nyi, lawˇ nyi, fuiˍ nyi, tsuhˇ nyi k'oˆ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o chi hk'e daꞈ ve hk'awꞈ ma daꞈ ve chi hk'aˬ hk'e teˇ pawˆ teˇ ca nyi g'a leh shiˍ hpehꞈ le maˇ hpehꞈ. Laiˉ pawˆ g'a nyi ve, nawˬ yehˬ teˇ maˬ te ve, aˬ htoꞈ ma piˉ htawˆ teˇ maˬ te ve teˇ pawˆ teˇ maˇ hpehꞈ. Aˬ htoꞈ ma awˬ pon yehˇ ve, hk'aˬ hk'e awˬ pon yehˇ ve, hk'awꞈ ma peuˬ ve, hk'awꞈ ma daꞈ ve chi kaꞈ, taˇ peuˬ dawˇ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'a dehꞈ te g'a ve. Chi pa taw Liꞈ hpu k'oˆ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve ngaˬ hui le nyi tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ k'oˆ ve, ponˬ taˉ ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ hiˇ yuˬ gaˇ k'o hk'a dehꞈ g'a dawˇ nyi, chaˍ nyi, lawˇ nyi le. Chi teˇ maˬ hk'a peu-eˬ g'a cawˬ ve laˇ hkawˇ cawˬ k'o keu k'ai g'uˇ suhˍ le. Oˇ hk'e htaˇ ngaˬ hui shiˍ la ve mehˍ. G'uiˬsha hk'aˬ ma bon uiˍ ve kaꞈ kuiˬ ve kaꞈ chaw kaꞈ tawˆ la ve yoˬ. Laiˉ kaꞈ ceuˇ caˬ te ve ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ. Ceuˇ caˬ yaˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ tawˆ jaˇ. Awˬ viˉ nyi teˇ moˍ nawˉ hk'e g'a mawˬ a chi teˇ shiˉ nyi hk'aˇ suh jaˇ. Bon yehˬ chi teˇ g'aˇ ve chi awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ceuˇ caˬ 99% ve mehˍ tawˆ ve. Awˬ kaˍ awˬ nu awˬ viˉ awˬ nyi 1% kaꞈ maˇ gaˬ ve mehˍ yawˇ kaꞈ. 11 laˬ 500 hk'e peuˬ ve. Awˬ baˬ hpawˇ gaˬ laˇ ve 120 ve, g'a g'aw ve. Awˬ mehˆ kaꞈ keu a sheˍ piˇ laˇ ve kaꞈ. Nyi chi teˇ g'aˇ ve shehˍ ma k'awꞈ shehˍ hpaˇ k'awꞈ cheˇ cehˇ daꞈ naˆ lehˬ ve mehˍ oˇ ve chaw maˇ uiˍ nawˬ hk'e le. Nyi hk'aˇ suh jaˇ oˇ ve mawˬ htaˇ ngaˬ chaw ca ha lehˬ maˇ heˆ. Leh yawˇ shiˍ ve lehˬ, oˇ hk'aw maˇ haˍ ve yawˇ shiˍ ve yoˬ, hk'aw maˇ chaˇ ve yawˇ shiˍ ve, hk'aw maˇ g'a cuˇ caˇ ve yawˇ shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ g'aˇ shaˉ piˇ leh hk'aw maˇ ha lehˬ tuˬ chi hk'e te g'a ve htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ hk'awꞈ nawˉ le. Chi lehˬ yawˇ awˬ ha pawˆ te-oˬ ve yoˬ mehˍ, nehˉ hk'e ceh maˇ heˆ ceˇ maˬ te g'a tuˬ. Dawˇ nyi ve bon lawˬ ve teˇ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Le, meuꞈ g'aˇ hteꞈ guˇ, miˬ g'aˇ hteꞈ duˇ ve teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ve te jaˇ ve. Chi beuꞈ k'o chaw ehˉ ca daꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ nyi sheˍ teˇ kaꞈ kaꞈ bon yehˬ, ngaˬ chi meuˇ heuˆ gaˇ shu geh tiˉ lawˬ hoˆ hk'aˬ hk'e le. Lawˬ hk'aˇ ceh shiˍ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ nyi ma awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Chi pa taw nyi a taꞈ sheˍ, G'uiˬsha bon g'a dawˇ nyi htaˇ ngaˬ hui g'a shawˍ nyi k'oˆ ve hk'a dehꞈ htaˇ, chi beuꞈ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a tuꞈ hkanˍ ve lehˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ tuˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tehˆ maˇ keunˍ ve htaꞈ nawˬ hui dawˇ nyi, ca daꞈ mehˍ. Dawˇ nyi chaˍ nyi ve teˇ maˬ cawˬ a laˇ k'o, ponˬ taˉ ve awˬ lawn ceh awˬ bon cawˬ mehˍ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'awꞈ ma leh htaˇ hk'awꞈ ma le, oˇ ve kaꞈ hkanˍ g'a shu k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Oˇ te g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ hk'awꞈ ma ha lehˬ le. Ponˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ hk'awꞈ ma chiˇ mvuh cawˬ le, hk'awꞈ ma awˬ bon awˬ shinˉ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ nyi haˍ chehˇ ve ceh nawˬ g'a hkanˍ g'a ve, oˇ ve htaꞈ dawˇ nyi leh g'a nyi mawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ. Laˇ hkawˇ cawˬ ve htawˇ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ laˇ. Dawˇ zuhˬ gaˇ teˇ naꞈ ve g'a mawˬ ve, nyi ma kaꞈ g'a, nyi ma g'a taˍ leh le, dawˇ hk'aˇ kaꞈ teˇ naꞈ g'a mawˬ peuˬ ve. Bon g'a jaˇ ve Htaiˇ ve คริสตจักรสภา yoˬ. Oˇ htaˇ Daniel McGillivray missionary te a laˇ ve, miˬguiˬ chi hui awˬ hiˉ awˬ ha laˬ te a laˇ ve, awˬ bon chaweh ca g'a maˇ yaꞈ nyi nyi. Oˇ htaˇ k'o teˇ g'uiˬ chi โรงเรียนปรินดารา chi paˍ chaˇ hk'e le shawˍ ve yoˬ. Mui jaˇ shawˍ ve shu maˇ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'a peu-eˬ ciˇ lawˬ leh hk'a peu-eˬ vuiˬ leh, hk'e te yuˬ a laˇ ve, teˇ naꞈ g'a mawˬ ve. Chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Cawˬ kaꞈ yehˇ chehˇ ve Liꞈ hpu chi chaweh ca daꞈ mehˆ. Nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui leh dawˇ nyi puiˉ leh k'o, awˬ leh ve awˬ yanˇ G'uiˬsha hk'awꞈ ma gu a ve, ngaˬ hui hk'awꞈ kaꞈ chehˇ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve, oˇ ve htaꞈ nyi mawˬ k'o, yaꞈ nyi nawˬ hk'awꞈ ma g'a tuˬ ve chi awˬ ceˇ kaꞈ tehˆ maˇ hpehꞈ ve yaˇ. Oˇ ve htaꞈ nyi mawˬ k'o, yaꞈ nyi hk'awꞈ ma te cawˇ kaꞈ hk'a biˇ nawˬ te g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve hk'aˬ nyi maˇ mawˬ k'o, nawˬ teꞈ chiˉ maˇ cuˇ caˇ yaꞈ nyi. Laˇ yaˇ awˬ g'a piˇ laˇ gaˇ laiˉ g'a na chehˇ ve, laˇ hk'aw ciˉ piˇ laˇ mehˍ. อดเปรี้ยว อะไรนะ กินหวาน งดเปรี้ยวกินหวาน k'oˆ cawˇ ve le, อดเปรี้ยว k'oˆ cawˇ, ha k'oˆ gaˇ ve le. Taˇ chiˆ caˇ k'oˆ ve nawˉ ve a, lawˬ meh htaˇ k'o mehˬ jaˇ k'oˆ ve, maˇ meh htaˇ k'o Iˉsaˍreˍlaˆ maˬ k'o tcuh jaˇ mehˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ chaweh ca g'a k'o g'a lawˬ ve k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ Htaiˇ hkawˇ chi yehˇ k'o awˬ hpawˇ maˬ k'oˆ gaˇ ve le. Yehˇ ve dawˇ hk'aˇ chi a, awˬ yanˇ maˇ gaˬ htaˇ taˇ htawˇ taˇ nyi k'oˆ ve taˇ te, hk'ai lawˬ. Ca hk'awˇ caˇ ve chi ciˉ kaꞈ maˇ heˆ, bon yehˬ hk'aw kaꞈ bon maˇ toˆ baˆ laˬ k'awꞈ g'a ve laˇ. Chaw ca sheˉ la maˇ heˆ laiˉ g'a lawˬ ve jaˇ, maˇ k'ai piˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ. K'o hk'e teˇ te la ve le, saˍ laꞈ k'o suh la ve yoˬ laiˉ kaꞈ. Maˇ heˆ laˇ. A ciˉ lawˬ. Awˬ lawn k'o nyi a taꞈ sheˍ, awˬ yanˇ hk'a dehꞈ lawˬ gaˬ k'o hk'e le, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'awꞈ ma le, hk'awꞈ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ le, teˇ cawˬ ve mehˍ. Chi beuꞈ haˍ jaˇ chi teˇ ceh nyi k'oˆ k'o le, laꞈ k'awꞈ toˆ ve a shaꞈ shaˉ ve k'oˆ kaꞈ hk'aˬ teˇ ceh chi taˆ leh nyi sha tuˬ ve le. Teˇ naꞈ awˬ leh htaˇ g'a dawˇ nyi ve mehˍ. Chi pa taw dawˇ nyi chi teˇ maˬ cawˬ k'o, ponˬ taˉ ve ceh maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ nyi leh g'uˇ suhˍ htaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ, lawˬcisomaˬ k'oˆ ve Heˍlaˍsaˆ hkawˇ le chi teˇ maˬ yehˇ ve mehˍ. G'uiˬsha chi teˇ maˬ te tuˬ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ laˇ ve cawˬ ve. Hk'e te leh ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, hk'aˬ hk'e te g'a caˇ tuˬ ve, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve, nawˬ hui a shaꞈ awˬ pon taˇ dawˇ hkiˉ chi dawˇ nyi ve k'oˆ ve mehˍ. Shaˍ tiꞈ maˇ te k'o dawˇ nyi ve chi dawˇ hkiˉ hpawˇ kaꞈ ce la ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chaw k'oˆ ve hk'aˬ hk'e g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, chaw k'oˆ lo hk'a dehꞈ k'o yaꞈ shu tawˇ hkawˇ teˇ yehˬ ve shu k'oˆ ve Maꞈhtehˍ hkawꞈ nyi le. Nawˬ hui awˬ to awˬ pon kaꞈ taˇ dawˇ hkiˉ. A shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ caˇ tuˬ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ, ngaˬ a shaꞈ chi caˇ tuˬ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve k'oˆ ve, oˇ ve htaꞈ dawˇ nyi k'oˆ gaˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpawˇ ceh chi sehˉ taˇ dawˇ nyi, hk'a peu-eˬ dawˇ nyi k'oˆ ve, awˬ to htawˇ veuꞈ k'aˇ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ hkawꞈ k'oˆ ve 26, Mvuhˇ hpe lo ponˬ chehˇ ve ngaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi-oˆ. Yawˇ hui caˍ maˇ te, caˍ maˇ g'euꞈ, caˬ ciˇ yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma k'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ chehˇ ve, nawˬ hui lehˬ ngaˆ oˇ ve aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve tehꞈ maˇ heˆ laˇ, maˇ shiˍ laˇ, maˇ dawˇ nyi laˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ kaꞈ yaˇ ve. Heˍbrehˇ hkawˇ k'o, dawˇ law chi k'oˆ ve le, law jeˇ zaw ma k'oˆ ve, dawˇ nyi, dawˇ nyi k'o shiˍ ve yoˬ. Nawˬ to nuˇ to shaˆ chi nawˬ maˇ ca hu jaw ve a. Suhˆ cehˬ chi ma tawˇ iˉ kaˆ teˇ maˬ kaꞈ maˇ ca taˍ pfuhˍ jaw laˇ. G'uiˬsha nyi a shaˉ lehˬ piˇ a ve k'oˆ ve. Hk'e k'o nawˬ chi oˇ kehˉ kaꞈ G'uiˬsha nyi a shaˉ tuˬ dawˇ nyi ce mawˬ laˇ k'o nawˬ shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw laiˉ pawˆ ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi, aˬ htoꞈ ma kaꞈ maˇ dawˇ nyi. Maˇ dawˇ nyi leh maˇ mawˬ sheˍ leh awˬ hk'aˇ maˇ g'a k'o, hk'a dehꞈ k'o g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ haˍ jaˇ. Dawˇ hkiˉ ve pa taw a shu yawˇ ve a shaꞈ te caˆ zuhˬ tuˬ kaꞈ te maˇ g'a. Ngaˬ shiˍ maˇ laˇ, dawˇ nyi k'o chi shiˍ ve yoˬ. Teˇ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, veuꞈ k'aˇ awˬ pon aꞈ kehˉ nawˬ hui ngaˬ hui awˬ to leh G'uiˬsha k'oˆ ve a yeˇ uiˍ jaˇ. Heh puiˉ hk'aw lo cawˬ ve nyi shiˍ yaꞈ veˆ ceˇ, hk'aˬ hk'e uiˍ la tuˬ ve nyi heˉ nyi a. Hk'a dehꞈ k'o shiˍ yaꞈ veˆ chi yawˇ cawˬ ve ngaˬ chaꞈ nyi k'o, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ veˆ ve mehˍ teˇ cehˬ ve yawˇ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ laˇ. Oˇ miˬ k'o hk'aw cawˬ ve shawˉ mvuhˇ k'oˆ yaˇ k'o teˇ tiˉ tawˆ la ve, awˬ viˆ teˇ tiˉ maˇ tawˆ la. Oˇ aˬ htoꞈ ma le, awˬ dehˬ laˇ, awˬ to, awˬ viˆ awˬ to awˬ dehˬ oˇ tawˆ la ve a. Tawˆ la ve teˇ tiˉ awˬ hk'oˆ te awˬ viˆ tawˆ la, nyiˇ shehˆ nyi kaꞈ maˇ hkanˍ ve yoˬ teˇ viˆ ve nawˬ. Nyiˇ a taˍ sheˍ chi hk'e le maˇ mehˍ suhˉ ve laˇ awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ. Htaiˇ hkawˇ k'o na maˇ g'a chi teˇ maˬ k'ai le, dawˬ htoˇ yaˇ k'o cehˇ kaꞈ maˇ jaˇ caˉ daꞈ taˇ-oˬ ve a. Chi awˬ peˍ hkawˇ hk'a daꞈ ve mehˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'o chi tcuhˍ yaꞈ viˆ k'oˆ chi a, teˇ hk'awꞈ ve chi suhˉ teˇ pawˆ teˇ awˬ dehˬ tawˆ la leh awˬ viˆ tawˆ la ve chi sehˉ awˬ yanˇ chi sehˉ teˇ ve, oˇ hk'e ceh kaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e le chi k'o i jaˇ ve k'oˆ ve mehˍ. I jaˇ ve hk'e le te kaꞈ G'uiˬsha nyi aꞈ shaˉ chehˇ ve k'oˆ ve. Chi htaꞈ dawˇ nyi k'o awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ ma cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ, G'uiˬsha nyi aꞈ shaˉ tuˬ k'oˆ ve. Dawˇ nyi a, maˇ dawˇ nyi nawˬ ca nyi mawˬ tuˬ mehˍ. Shiˉ viˆ lehˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ lehˬ, veuꞈ k'aˇ lehˬ a shaꞈ chaw yaˇ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve tehꞈ k'oˆ la ve miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'e le. Hk'a shuˍ shuˍ yoˬ nyi a. Yaꞈ hk'aˇ nyi awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, Sawˉlaꞈmonˍ te g'a ve kehˉ kaꞈ hk'awꞈ ma yawˇ te daꞈ le. Chi pa taw hk'a dehꞈ maˇ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi teꞈ chehˇ leh shawˉ pawˍ aˬ miˍ hk'aw lo keu tuˬ ve le, mvuhꞈ cehˬ htaꞈ G'uiˬsha chi taw taw feuˉ piˇ deh piˇ ve hk'e k'o, oˇ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui hk'awꞈ ma le. Yawˇ nyi aꞈ shaˉ la tuˬ maˇ heˆ laˇ. Dawˇ nyi, nyi maˇ dawˇ nyi k'o maˇ shiˍ. K'awꞈ k'oˆ ve chaw ceh daꞈ maˇ heˆ hk'e te leh, hk'aˬ hk'e te leh g'a caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ k'oˆ g'a veuꞈ deh tuˬ le, taˇ dawˇ haˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh taˇ dawˇ haˍ, ngaˬ dawˇ nyi k'o g'a shiˍ aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ leh G'uiˬsha a hk'e le baˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ nyi haꞈ shaˉ tuˬ yoˬ. Htaꞈ maˇ loˍ le. Dawˇ nyi k'o awˬ tehˬ awˬ na chi shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hk'aˬ hk'e le, g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi ve chi teˇ g'aˇ caˇ tuˬ ceh htaˇ kaꞈ maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ oˇ hk'e maˇ heˆ. Dawˇ nyi k'o shiˍ ve ngaˬ g'aˇ teˇ hk'aˇ htaꞈ maˇ le, caˇ tuˬ g'aꞈ ca tuˬ a k'aw lawˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha a loˍ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yawˇ uˉ peunˍ ve yawˇ hkawˇ htaꞈ na k'o G'uiˬsha yawˇ lawˬ caˍ piˇ shehˍ hpaˇ, htehˍ piˇ shehˍ hpaˇ, sheh k'ai shehˍ hpaˇ yawˇ teˇ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a k'aw lawˉ teˇ maˬ loˍ jaˇ ve, dawˇ nyi ve chi teˇ maˬ G'uiˬsha tawˇ piˇ ve leh naˍ baˬ teˇ maˬ G'uiˬsha chi maˇ te maˇ hpehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ a ve, nawˬ hui lehˬ yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ leh, yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve Yaˍkoˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ te taˍ peuˬ ve anˇ tuˬ uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ, yawˇ suhˉ jehˬ peuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Dawˇ nawˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ. Chi pa taw ngaˬ hui ponˬ taˉ ve kaꞈ 25 hk'awꞈ, a shu yawˇ awˬ to yehˬ k'a leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, dawˇ nyi a veuˬ. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te chehˇ leh 25 hk'awꞈ ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ hk'aw lo, ngaˬ hpeˆ dawˇ hk'e htaˇ, hpeˆ dawˇ chaˇ haˍ g'awˇ htaˇ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e sheh k'ai la le dawˇ nawˇ sheˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ dawˇ hk'aˇ lonˉ chi ca ve hk'aw lo ponˬ taˉ ve htaꞈ g'aw nyi dawˇ nyi tuˬ le. G'aw nyi dawˇ nyi tuˬ chi leh hk'aˬ le, chi teˇ maˬ te ve awˬ ceuˬ g'a fuiˍ g'a ve aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ yehˬ k'a lehˬ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo te maˇ mehˍ, a shu yawˇ awˬ pon kaꞈ dawˇ nyi k'oˆ gaˇ yaꞈ nyi. Ngaˬ yehˬ k'a nyi, ngaˬ chehˇ kuiˬ hk'aˬ htaˇ chehˇ ve le, 25 hk'awꞈ g'uˇ suhˍ htaˇ, 50 hk'awꞈ htaˇ ngaˬ teˇ moˍ k'o 50 hk'awꞈ gaˬ ve htaˇ miˬ hk'aw hpaw laˇ ve leh ngaˬ cawˬ paˉ paw leh le, nyi k'o paw 50 hk'awꞈ gaˬ ve a. Oˇ htaˇ cawˬ maˇ chehˇ, chehˇ kuiˬ hk'aˬ ma leh oˇ htaˇ peuˬ aˉ peuˬ peuˬ taˉ ve awˬ mvuhˇ mehˍ ca tehˆ nyi chaw kaꞈ chehˇ k'o, chaw haˉ ca daꞈ maˇ heˆ. Dawˇ nyi hk'awꞈ ma G'uiˬsha bon uiˍ cawˇ le. Shehˆ, kanˉ leh te caˇ kuiˬ, muiˬ caˇ kuiˬ, g'a caˇ kuiˬ hk'aˇ hk'aˬ ma le. Ponˬ taˉ ve leh yaꞈ nyi G'uiˬsha sheh k'ai laˇ leh g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ ve awˬ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ nyi teˇ hkui nawˬ lehˬ 30 baꞈ ceh kaꞈ, teˇ a naˍ teˇ maˬ le le kaꞈ gu na e paˆ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'o teˇ ha pa le kaꞈ oˇ hk'e le, aˬ htoꞈ ma pa yehˇ ve kaꞈ yehˇ maˇ peuˬ a paˇ ve maˇ heˆ laˇ. Nyi, oˇ hk'e kaꞈ cawˬ ve, ngaˬ hui k'o teˇ hkruˇ g'a ve dawˇ ve hkehˇ awˬ dawˇ ve maˇ heˆ loˬ, ngaˬ kehˉ hkehˇ ve le ve a. Ngaˬ ve aˉ nyi maˇ yehˇ peuˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve te laˇ ve le. Hk'aˬ ma bon uiˍ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui chaw awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve kaꞈ hk'aˬ hk'e le nyi, kawˇ lawˇ yaˇ lawˇ kiˍ yaˇ hpehꞈ kaꞈ nyi maˇ ca yaꞈ yaˇ htaiˇ chaw. Htaiˇ chaw nyi ma chaw haˉ ca daꞈ maˇ heˆ k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Ngaˬ yaˇ ehˉ htaˇ suhˍ hk'awꞈ htaˇ liꞈ ca henˇ ve oˇ htaˇ k'o hk'aˬ hk'e le, htaiˇ chaw kaꞈ pa ve g'a mawˬ jaˇ mehˍ. Oˇ htaˇ k'o teˇ yehˬ le le hk'aw kaꞈ ca mui le iˉ kaˆ dawˬ hpehꞈ ve, yehˬ aˉ k'aꞈ k'e iˉ kaˆ dawˬ tuˬ k'oˆ leh le, chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve chi hkehˉ chaw haꞈ yuˬ tuˬ oˇ htaiˇ chaw kaꞈ te jaˇ ve mehˍ. Aˉ k'aꞈ hk'aw oˇ ve iˉ kaˆ k'oˍ teh leh iˉ kaˆ kawˆ kaꞈ teh leh iˉ kaˆ dawˬ tuˬ teˇ maˬ le le cawˬ ve mehˍ. Oˇ hk'e te ve, chaw ca ha lehˬ maˇ heˆ htaiˇ chaw geh chehˇ ve ngaˬ lawˬ duˬ tawˍ k'awꞈ maˇ loˍ iˉ kaˆ k'o teˇ yehˬ le le oˇ htaˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ tawˆ awˬ mawˬ meuˇ teˇ vuiˬ vuiˬ ve teˇ hkui k'o teˇ maˬ teˇ maˬ kaꞈ maˇ g'a dawˬ la ve yoˬ, iˉ kaˆ maˇ duˬ k'o le laˇ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ laˇ chehˇ hk'e kaꞈ ngaˬ hui htaiˇ chaw chi hkehˇ jaˇ sheˍ ve mehˍ. Nawˬ shiˍ daꞈ k'o chaw ca shiˍ puiˉ maˇ ve htaiˇ chaw kaꞈ. Chi hk'aˬ ma bon uiˍ tuˬ cawˬ le. A shehˍ nawˬ meuˇ hk'aw chehˇ leh chaw hk'awˇ maˇ leh naˍ a shehˍ cawˬ. Yehˬ hk'a dehꞈ maˇ te k'o le. Hpu shi mawˇ jehˬ hpawˇ hk'aˬ ma le. Yehˇ lawꞈ laˇ. Maˇ yehˇ lawꞈ kaꞈ awˬ hk'aˇ g'a kuiˬ cawˬ laˇ. Leh ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ nyi chi beuꞈ hk'a gaˬ ca chaꞈ nyi k'o dawˇ nyi k'o hk'aˬ ma leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve. Chi beuꞈ g'a mawˬ chehˇ ve laiˉ g'aˇ k'o le, loˍ ve awˬ leuˉ g'a k'ai leh heuˆ gaˇ ve teˇ maˬ teˇ g'aꞈ yuˬ chehˇ lawˬ. Maˇ shuˍ daꞈ mehˍ, heuˆ gaˇ ve ngaˬ g'a gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ loˍ ve chi hk'aˬ hk'e le, ngaˬ kuiˬ ve chi. Hk'a dehꞈ k'o Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ dawˇ hk'aˇ lo k'o, nawˬ kuiˬ ve nawˬ loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ laiˉ g'aˇ shu htaꞈ jaˇ ve chi awˬ leuˉ k'ai jaˇ ve, ngaˬ heuˆ gaˇ, ngaˬ hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ mawˬ gaˇ nyi teˇ te leh le awˬ leuˉ nawˬ loˍ ve awˬ htehꞈ maˇ chehˇ k'o pa haˉ cawˬ ve teˇ g'aˇ kaꞈ, chaw yaˇ nyi ma chi lawˇ hpaˆ ve ca te biˇ maˇ g'a mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ nyi sheˍ, hpu shi mawˇ jehˬ hpawˇ ponˬ taˉ ve leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ 25 hk'awꞈ ceh ca suhˍ k'o, hk'aˬ hk'e G'uiˬsha sheh k'ai laˇ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, teˇ ceuˬ a ve ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te hpu g'a kuiˬ maˇ cawˬ ve mehˍ. Nawˬ hui hk'e le g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ gaˇ k'o, oˇ ve hk'e le g'aˇ hteꞈ te ve, jiꞈ g'aˇ hteꞈ yuˬ baˬ ve, oˇ suhˆ meuˍ g'aˇ hteꞈ te ve, awˬ g'aˇ shaˉ g'aˇ hteꞈ keu k'o, awˬ shiˍ maˇ maˇ tawˆ la ve mehˍ laˇ. G'uiˬsha kanˉ te peuˬ oˇ hk'e maˇ heˆ ve a. Le, oˇ hk'e dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. A k'aw lawˉ htaˇ kawˆ jaˇ hk'aˬ hk'e te leh, awˬ miˇ awˬ yaˇ kaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'aˬ hk'e te caˇ lawꞈ tuˬ leh dawˬ lawꞈ tuˬ leh, hpu shi hpawˇ dawˇ nyi k'o le. Oˇ hk'e ve mehˍ, chaw ca kawˆ maˇ heˆ k'oˆ suhˍ htaˇ, chi k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ te caˇ kuiˬ cawˬ ve le. Neˉ k'o hk'aˬ ma g'a gaˇ kaꞈ dawˇ law hk'e te g'a, G'uiˬsha kanˉ te ve chi maˇ g'a oˇ hk'e. Chi ma chi ma piˇ k'oˆ kaꞈ haꞈ jaˇ ve vaˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. Leh yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh k'o, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ lehˬ teˇ ceuˬ le awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, yawˇ caˍ laˇ piˇ laˇ taw laˇ ve htaꞈ hk'a biˇ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ mehˆ shiˍ hk'aw ca dawˇ nyi k'o hk'e nyi mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw dawˇ nyi k'o G'uiˬsha lehˬ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ htaˇ, hpu shi hpawˇ kaꞈ yawˇ piˇ laˇ. Chi pa taw shu yawˇ to dawˇ nyi le, hpu shi hpawˇ ngaˬ hui hk'awꞈ ma cawˬ leh cawˬ sheˍ ve nyi caˇ tuˬ dawˬ tuˬ. Laiˉ g'aˇ caˇ ciˇ yehˬ cawˬ paˇ cawˬ teˇ maˇ cawˬ naˍ maˇ shiˍ meuˇ hk'aw lehˬ, hk'aw k'oˆ chehˇ k'o caˇ ciˇ yehˬ peh jaˇ le. Shehˆ awˬ pa teˇ g'aˇ k'o teˇ hk'awꞈ ma caˇ ve, laˇ yaˇ chi shu kehˉ g'a caˇ jaˇ ve teˇ hkui le nyi a taꞈ sheˍ nawˬ, caˬ suhˉ caˇ ve, teˇ hkui caˬ suhˉ caˇ k'o Christmas, Christmas hk'awꞈ kaꞈ teˇ hkui ngaˬ Laˇ huˍ hk'awꞈ, Kaˇ laˇ hk'awꞈ, Hehˆ paˍ hk'awꞈ k'awꞈ cawˬ ve a, kawˇ lawˉ hk'awꞈ k'awꞈ cawˬ sheˍ, shawˉ awˬ a pa hk'a gaˬ ve mehˍ jaˇ ve mehˍ. Oˇ htawˇ, caˇ ve teˇ te ve nawˬ hui Laˇ huˍ yaˇ tehꞈ k'o awˇ ha pa hk'e ceh te ve heˆ. Hk'e k'o awˬ leuˉ hiˉ ha pa caˇ ve, G'uiˬsha bon jaˇ yoˬ mehˍ. Awˬ kaꞈ nawˬ hk'e maˇ te mehˍ, ngaˬ k'o a jaˇ hk'aˬ hk'e te laˇ dawˇ laˇ ve, nawˬ hui pa htaˇ teˇ g'uiˬ yehˬ sheh k'ai paˍ hk'aw kaꞈ kaꞈ caˇ ve teˇ te chehˇ mawˬ le. Hk'aw daꞈ ve caˇ ve, oˇ k'ai te leh, leh yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ teˇ te chehˇ mawˬ. Hk'aˬ hk'e vuiˬ laˬ ve le hpu shi a, hk'aw kaꞈ laˬ ve le hpu shi. Teˇ hkui hawˉ k'aˆ paw daꞈ, teˇ hkui yaˇ nehˬ, teˇ hkui yaˇ miˇ, teˇ hkui saˍ laꞈ, teˇ hkui awˬ ceˇ caˬ, bon kawˇ ceˇ, teˇ hkui awˬ hkehˍ, teˇ hkui k'o hpaˇ, teˇ hkui k'o awˬ hoˍ saˍ hpaˇ ceˇ. Ngaˬ k'o baˬ hpawˇ k'o a ve hk'aˬ Hk'aˬ ma hk'a gaˬ laˬ ve leh k'o nawˬ hui chi ma te caˇ ve le. Ngaˬ maˇ shiˍ nawˬ awˬ lawn chi teˇ maˬ hk'a nawˬ dawˇ nyi le. Chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ, hk'aˬ hk'e ca daꞈ maˇ heˆ. Hk'aˬ mehˉ maˇ chehˇ leh laˇ yaˇ oˇ chehˇ k'o ceˇ shiˍ naˍ maˇ shiˍ teˇ hkui. Oˇ paˆ suˍ riˍ hpawˇ le g'aˇ hteꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi taˍ sheˍ. Oˇ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ chaw ca daꞈ maˇ heˆ. Hk'aˬ ma le G'uiˬsha bon uiˍ cawˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'ai ve oˇ k'o hk'a le, nuˇ g'uiˬ, nuˇ g'uiˬ maˇ heˆ hk'a naˉ, cuˇ g'uiˬ leh hk'a le pehˇ g'uiˬ, biˇ seˆ jaˇ ve hk'a biˇ dawˇ ve oˇ k'ai ve po htawˇ, peu daꞈ jaˇ ve mehˍ. Chiˇ mvuh ve 23, yawˬ ehˉ hk'aˬ hk'e le G'uiˬsha shiˍ k'ai ve, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ chi zuhˇ maˇ k'oˆ zuhˇ laˇ, zuhˇ nawˉ e cawˬ k'awꞈ shiˍ hpehˇ piˇ leh awˬ caˍ piˇ ve te ve naˉ, oˇ hk'e g'a mawˬ ve chiˇ mvuh ve 23 g'aw k'o, yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'ai awˬ viˉ htaꞈ nawˉ e ceˇ kaꞈ a mawˬ mehˍ. Go chuˇ e haˉ pui te hk'aˇ suh ceˇ ceˇ mvuh ca g'aꞈ caˇ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ. Hk'e te leh chaw nehˉ chehˇ ve ca tehˆ a nyi k'o, po htawˇ awˬ chi awˬ chi percent peu daꞈ ve ngaˬ ca nyi k'o, k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui chehˇ ve chi teˇ hk'awꞈ ma htaꞈ ma te kaꞈ g'a caˇ ve mehˍ. America nyi maˇ hpehꞈ mehˍ. Kaꞈ k'o kaˆ jaˇ ve mehˍ oˇ kaꞈ, haw k'o haw jaˇ ve mehˍ, teˇ hk'awꞈ ve teˇ kuiˬ ceh g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ te hpehꞈ la ve mehˍ iˉ kaˆ cawˬ ceh k'o. Teˇ hpawˇ ca dawˇ nyi k'o, teˇ hpaˍ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ chaw ca daꞈ maˇ heˆ le. Awˬ kaꞈ awˬ nu kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, chi pa taw dawˇ nyi, dawˇ nyi k'o dawˇ baˬ maˇ mehˍ. Aˬ htoꞈ ma taˆ taˆ dawˇ nyi tuˬ naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ ci g'a cawˬ leh g'a dawˇ nyi ve mehˍ. Teˇ maˬ teˇ maˬ heˆ. Ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo bon yehˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le, G'uiˬsha kanˉ te paˍ, ceuˇ caˬ awˬ yaˇ leh uˉ peunˍ shehˍ uˉ peunˍ ve chaw hui leh nyi a taˍ sheˍ piˇ laˇ ve, g'a sheh k'ai chehˇ ve ceh mehˆ leh shu awˬ pon hk'aˬ ma awˬ bon cawˬ le ngaˬ hui htaꞈ pa taw. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui chaw maˇ maˇ la k'oˆ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi maˇ chi huˉ yehˬ pa taw hk'aˬ ma le, awˬ bon shiˉ cawˬ chehˇ ve kaꞈ chaw ca maˇ maˇ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ ma cawˬ sheˍ naˍ kaꞈ maˇ shiˍ. Chi pa taw, aˬ ma teˇ hkui teˇ geh awˬ yanˇ yuˬ leh chi kaꞈ dawˇ nyi. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Awˬ lawn k'o, chi te ve hk'a peu-eˬ awˬ pon Yeˍsuˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ. Chi suhˍ le ngaˇ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ngaˬ teˇ pawˆ k'oˆ ve Hpiˇliˇpiˆ awˬ laˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Nawˬ hui nyi ma daꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, chaw hk'a peu-eˬ shiˍ hpehꞈ tuˬ shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ gaˬ la paˇ neˇ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawn maˇ k'oˆ, taˇ dawˇ hkiˇ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ hui bon lawˬ ve, lawˬ hkawˉ ve, chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a lawˬ gaˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ htoꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve, teˇ nyi law k'awꞈ g'a liꞈ hpu g'aw le. Nyi a taˍ sheˍ, g'aw nyi tuˬ k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ k'o taˆ taˆ g'a cawˬ ve mehˍ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le k'oˆ ve le. Chi pa taw a shu yawˇ awˬ to taˍ leh nyi a taˍ sheˍ k'oˆ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha bon uiˍ cawˇ ve, G'uiˬsha bon pa taw chi hk'e hpehꞈ la g'a ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw awˬ pon hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ te tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ dawˇ taˍ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ hui htaꞈ kuˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha kuˬ ve chi aꞈ, G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ ve k'oˆ ve. Chi teˇ pawˆ dawˇ nyi k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ ha kaꞈ hk'a dehꞈ g'a maw piˇ ve le. Chi pa taw dawˇ nyi ve te laˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha kaꞈ hk'a biˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ nawˬ te taˍ ve uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ nawˬ te taˍ ve aˉ tuˬ uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hkui teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ k'oˆ mehˍ. G'uiˬsha aˉ tuˬ te laˇ ve nawˬ, chi beuꞈ aˉ tuˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve na le. Nawˬ te taˍ peuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ dawˇ nawˇ tcuh taˍ ve yoˬ. Dawˇ nawˇ tcuhˉ taˍ ve k'oˆ cawˇ ve leh, yaꞈ hk'aˇ cawˬ maˇ cawˬ mawˬ le. Dawˇ nawˇ tcuh taˍ ve cawˇ ve laˇ. Dawˇ nyi tcuh taˍ ve, tcuhˉ taˍ ve k'oˆ cawˇ ve le. Chaw kaꞈ te ve le awˬ hkawˇ ngaˬ oˇ keu ve le. Chi teˇ teˇ oˇ yuˬ leh keu leh le. Chi pa taw dawˇ nawˇ tuˬ k'oˆ a yeˇ uiˍ jaˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ lonˉ chi maˬ teh ve awˬ hk'aw lo a k'aw lawˇ 25 hk'awꞈ ponˬ taˍ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi leh dawˇ nyi mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ k'a, ngaˬ hui bon yehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh ngaˬ hui chehˇ taˍ ve maˇ k'oˆ leh awˬ kaꞈ nu laiˉ ceuˬ le chi teˇ geh awˬ yanˇ yuˬ leh G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve. Chi aꞈ nyi k'o Liꞈ hpu ngaˬ chi suhˉ k'oˆ ve le, dawˇ nawˇ tuˬ chi shehˆ hkawˇ k'oˆ ve teˇ G'uiˬsha tawˇ piˇ ve mehˍ. Maˇ dawˇ nawˇ maˇ hpehꞈ. Nyi, dawˇ nawˇ tuˬ awˬ g'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ piˇ ve, awˬ hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ piˇ ve mehˍ. Shehˆ, dawˇ nawˇ tuˬ taˆ taˆ awˬ ceuˬ g'a fuiˍ g'a ve, htaiˇ hkawˇ teˇ maˬ cawˬ ve na maˇ g'a ve มากมาย hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ bon naꞈ laˇ ve มากมาย k'oˆ maˇ jaˇ k'oˆ gaˇ ve, maˇ jaˇ chi g'aw maˇ g'a yaˇ aˬ htoꞈ ma naˍ, maˇ hpehꞈ mehˍ oˇ hk'e te g'aw ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ gaˇ ve, aˬ htoꞈ ma le maˇ jaˇ oˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ geh g'aw nyi tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ g'aw nyi tuˬ awˬ hk'aw lo teˇ hkawˇ g'a na g'a cawˇ ve, g'aw nyi ve lehˬ G'uiˬsha tawˇ piˇ taˍ ve, maˇ g'aw nyi maˇ hpehꞈ. Shawˇ nyi Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, g'aˇ hteꞈ g'aw nyi tuˬ chi awˬ g'aˇ kaꞈ hk'a biˇ piˇ ve mehˍ. G'aˇ hteꞈ g'aw nyi k'o, G'uiˬsha kaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ, G'uiˬsha hk'aw lo g'aˇ hteꞈ uiˍ la leh g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai tuˬ kaꞈ awˬ g'aˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a ve. Leh g'aw nyi ve chi hk'aˬ le, te caˇ peuˬ te caˇ G'uiˬsha maˇ leuˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ hpehꞈ ve mehˍ. G'aw nyi chehˇ k'o le, leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ g'aw nyi ve chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ awˬ ceuˬ taˆ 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 taˆ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e sheh k'ai laˇ ve, bon naꞈ laˇ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e uiˍ ve, ngaˬ hui hk'aˬ ma bon uiˍ ce taˆ taˆ g'a k'oˆ g'a ve awˬ hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ a ve. Chi pa taw teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ ve G'uiˬsha awˬ bon teˇ maˬ le le g'aw nyi, g'aw nyi ve ceh mehˆ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi hk'aˬ hk'e te oˇ bon teˇ maˬ g'a ve leh, awˬ leh teˇ maˬ k'oˆ leh jaˇ le. Ngaˬ บัตรประชาชน g'a ve a laˬ, maˇ maw sheˍ yaˇ, 14 hk'awꞈ htaˇ g'a ve บัตรประชาชน. Awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ maˇ g'a sheˍ htaˇ haˍ jaˇ. Cawˬ suh ca te toˇ ve, taˍ nuꞈ yuˬ ce ve le. Yuˬ ce k'o meuˇ ve teˇ te laˇ ve maˇ heˆ laˇ. Meuˇ hk'aw ca chehˇ teˇ chiˉ maˇ cawˬ. มอเตอร์ไซค์ kaꞈ vuiˬ maˇ hpehꞈ, ใบขับขี่ kaꞈ caˬ maˇ hpehꞈ, oˇ hk'e ve k'oˆ ve ngaˬ hui teˇ moˍ ve le maˇ heˆ laˇ. Chi teˇ g'uiˬ pa awˬ cawˬ maˇ shiˍ daꞈ oˇ hk'e ve chaw teˇ g'uiˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw haiˉ ca peu daꞈ maˇ heˆ. Oˇ บัตรประชาชน g'a peuˬ hk'aw lo ngaˬ cawˇ teˇ htaiˇ chaw hpehꞈ leh a htoꞈ ma vuiˬ kaꞈ vuiˬ hpehꞈ ve chi beuꞈ. Oˇ ve a hkaw aˬ hk'a biˇ chaw haiˉ ca g'a maˇ heˆ. Chi teˇ maˬ ceh g'aw nyi ve, te a nyi hk'aˬ ma awˬ bon cawˬ le. บัตรประชาชน ceh htaiˇ ve ID htaiˇ chaw htehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh chi, nawˬ chi บัตร chi piˇ laˇ k'o, nawˬ meh maˇ cawˬ ve leh cawˬ ve ce hk'aˬ hk'e peu daꞈ le. Chaw haiˉ ca beuꞈ mehˆ leh nyi, hk'aˬ ma maw haˍ le chi hk'e g'a tuˬ ngaˬ hui teˇ co e haˍ jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui teˇ co e วันเกิด kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ chaw haiˉ ca haˍ hk'aˇ mehˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui วันเกิด teˇ tehꞈ ve laˇ. Ha pa shiˉ teˇ nyi, oˇ laˇ yaˇ teˇ tawˍ lonˉ ve วันเกิด teˇ tehꞈ ve chi ngaˬ hui teˇ ve mehˍ, ngaˬ hui ve awˬ paw ve awˬ nyi kaꞈ maˇ cawˬ. Suh ve awˬ nyi ceh teˇ cawˬ ehˉ teˇ nyi k'o le tawˆ g'a ve. Teˇ nyi teˇ tehꞈ laˇ ve mehˍ. Chi aꞈ ca nyi k'o nyi ngaˬ hui hpaw ve chaw shu chaw maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ bon awˬ shinˉ chi บัตรประชาชน htaiˇ chaw suhˍ laˇ ve chi g'a ve chi, awˬ suhˉ hk'awꞈ ma le g'aw nyi k'o, leh hk'awꞈ nawˉ hpawˇ sheh k'ai ve chi hk'e g'a tuˬ a shu le. G'uiˬsha teˇ yuˬ. Chi pa taw a ciˉ awˬ yanˇ yuˬ leh ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aˬ ma piˇ laˇ ve naꞈ laˇ ve bon htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'aw nyi veuˬ.